Mon amour, où es-tu? Je suis sans nouvelles de toi depuis 5 jours. Pourquoi ne pas m'avoir donné signe de vie? Tu es parti sans laisser de traces. Ton absence me déchire le cœur. Même si tu es au bout du monde, je sens encore ta présence ici tout au fond de moi. Je sais que toi aussi tu sens ma présence au fond de toi. L'été que nous avons passé ensemble fut merveilleux. Il restera gravé à jamais dans ma mémoire. Un jour, tu m'as dit, il y a des amours qui explosent comme des feux d'artifice, mais brûlent comme des feux de paille, et d'autres encore qui, par une étincelle, embrassent des forêts entières. Je crois que la flamme de notre amour brûlera dans mon cœur jusqu'à ma mort. Dis, pourquoi es-tu parti? Que dois-je faire maintenant que tout est silence autour de moi? Je vois le monde comme à travers une vitre. Rien ne me touche et tout m'est égal. J'erre comme une âme en peine. Mes yeux ne sont plus que deux soleils morts qui éclaboussent les rues des couleurs de ma tristesse. Si je ne suis pas celle que tu cherches, pourquoi m'avoir ensorcelée et abandonnée? As-tu eu peur de ce que ton cœur avait à dire? Gabriel, serre-moi fort dans tes bras pour une dernière fois. Je voudrais crier mon amour aux 4 vents.
Ok. Chère Véronique, je t'écris cette lettre pour te dire que je t'aime et que je pense très fort à toi. Chaque nuit, je rêve de toi. Je marche dans les ruelles interminables d'une vieille ville pour arriver finalement jusqu'à toi. Mais tu n'es plus là. Je hais ces cauchemars. Et je redoute la nuit car je ne sais où tu es, où tu vas et dans quel bras tu t'endors. Cela dit, je vais bien. Ici, il fait très chaud. Je lis des romans sur la plage, récite des vers et crache dans la mer noire. Avant de partir, j'aurais aimé t'avouer ceci. Tu es la première fille avec qui j'ai pu dialoguer, Véronique, et parler la même langue qu'elle. Avec les autres, je n'ai fait que poursuivre un monologue solitaire et expérimenter l'isolement irrémédiable de l'âme. J'avais tendance à confondre l'amour avec le désir. Mais avec toi, j'ai appris que le vrai amour était don de soi. Au revoir, Véronique. Peut-être nous reverrons-nous un jour.